USA-p Kalaallit Nunaat pisariaqartikkaa Donald Trumpip præsidentip illorsuata allaffiani ippassaq ataasinngornermi unnukkut aammaarluni oqaatigaa. Nunatsinnili sakkutooqarfiit amerlineqassanersut nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip eqqartornissaa siusippallaarsoraa. Qulequttat massakkut taamatut saqqummiussuunneqartut piaarpallaarput isummersorfigissallugit. Inuugujoq, nunatta Amerikamiuni taamatullu russinit soqutigineqarnerujussua matumani Qanoruumi sammisaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Illersornissaq eqqarsaatigalugu USA-p Kalaallit Nunaat pisariaqartikkaa Donald Trumpip præsidentip illorsuata allaffiani ippassaq ataasinngornermi unnukkut oqaatigaa. Sakkutooqarfiilli amerlineqassanersut nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip eqqartornissaa siusippallaarsoraa. Nunatta soqutigineqarnera aallaavigalugu soorunami qanimut nunat suleqatigut oqaloqatigaagut. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede nunanullu allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt ualeq manna tusagassiortunut katersortitsimmata ulluni makkunani pisut qulequtaritippaat. Præsidentitullu ippassaq ivertinneqartup nunarput illersornissamut pisariaqartillugu ilaatigut oqaatigaa. Greenland is a wonderful place. We need it for international security. Kalaallit Nunaat nuannertorujussuuvoq. Nunani tamalaani illersornissaq eqqarsaatigalugu pisariaqartipparput. Eqqarsarluarnissarput, peqatigiilluarnissarput, ataatsimoornissarput taanna pingaaruteqarnerpaamik tamanna qitiusumik inissisimavoq. Naak Donald Trumpip nunatsinni sakkutooqarfitsik allilerniarlugu oqaatiginngikkaluaraa sakkutooqarfiit ilaneqassanersut eqqartornissaa suli siusippallaartoq nunanut allanut naalakkersuisup oqaatigaa. Oqaatigerusuppara qulequttat massakkut taamatut saqqummiussuunneqartut piaarpallaarput isummersorfigissallugit, pingaarnerpaatut oqaatigerusutara tassa soorunami sillimaniarnerput taanna isumannaanerussasoq kissaatigaarput, kisianni aamma tamanna illersorneqarsinnaasumik aammalu nunat innuttaat peqatigeeqqissaarlugit ingerlatsivigineqassasoq assorujussuaq pingaartipparput Naalakkersuisuni. Ukiuni kingullerni 80-inik parsullugu sivisutigisumik illersornissakkut USA-mut suleqateqarnikuunera. Amerikamiut ukiorpassuarni nunatsinni sakkutooqarfeqareersut suleqatigiinnarnissaat neriuutigalugu Naalakkersuisut siulittaasuata naqissuserpaa. Nunatsinni sakkutooqarfeqarput Issittumut aammalu Amerikap nunavittaanut illersuutaasa pingaarnerpaat ilaatut inissisimasumik. Taamaammat oqaatigeqattaarparput aamma aallaqqaataaniilli USA-mik suleqateqarnerput, nunanillu killilerneq suleqateqarnerput, ippassaq pisimasoq ullumi aammalu aqagu siunissamilu ingerlanissaa naatsorsuutigaarput, nunarput iligiinnut taakkununnga ilaammat, illersoqatigiinneq taakkununnga ilaammat, taamaammallu aamma tassuuna suleqatigiinneq ingerlasussaammat. Illersornissamullu isumaqatigiissutit danskillu isumaqatigiissutigineqareerpata alloriarneq tulleq pissasoq Vivian Motzfeldtip ilanngullugu oqaatigaa. Nunatta inissisimanermini aammalu piginnaasatigut qaffasinnerusumik inissinneqarnissaannut suliassat annertoorujussuupput, massakkullu illersornissamut isumaqatiginninniarnerit qallunaat peqatigalugit ingerlatagut piffissami qanittuarakasimi naammassisissaassavagut. Taanna allornerit siulleriinnassavaat, tulliani suli annertunerusumik aamma inerisaanerit ingerlanneqartussaapput. Ulluni makkunani pisut pillugit Amerikamiut ulluni qaninnerni oqaloqatigineqassasut Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep tusagassiortunut katersortitsinermini aamma oqaatigaa. Uuma angutip, tassa Ruslandimi Putinip partiianeersup, nunarput avillugu USA-lu avitseqatiseraa. Nalunaarutigineqartorli annertunerusumik pimooruttariaqanngikkaluartoq Issittumi sakkutuulersorneq pillugu piffimmik allanngortoqarnissaanik takussutissiisoq nunani tamalaani politikkikkut immikkut ilisimasalik oqarpoq. Трамп заявляет о своих притязаниях на Гренландию. Kalaallit Nunaat pisariaqartipparput. Piaarinerunngilaq. Issittoq Ukrainemiit ajornartorsiutaaneruvoq, aatsaallu aallartilaaginnarpoq. Issittumi sakkutooqarnerput annertusartariaqarparput. Ruslandimi politikeri Vladimir Putinip partiianeersoq Andrei Korolyov januaarip 13-ianni TV-kkut oqallinnermi Ruslandimi naalagaaffiup TV-ani taama oqarpoq. USA-p Ruslandillu nunarput avinnissaa pillugu isumaqatigiissusiortariaqartut ilanngullugu taassuma siunnersuutigaa. Politikerip Ruslandimeersup taama oqaaseqarnera ilungersunartumik tigusassaanngikkaluartoq mianersortumik isigineqartariaqartoq naalagaaffeqatigiinneq nunarsuarmioqatigiinneq isumannaallisaanerlu pillugit ilisimatusartuuneq Ulrik Pram Gad isumaqarpoq. Ruslandilli Kalaallit Nunaanni sakkutuutigut ulorianartorsiortitsisinnaanera aarleqqutigisariaqannginnerarpaa. Nunarpummi pingaaruteqaraluaqisoq sakkutuutigut saasunneqarnissaa siunertarineqanngitsoq taanna nassuiaavoq. Det eneste, Rusland på nogen måde kunne være interesseret. Ruslandip Kalaallit Nunaannut soqutigisinnaasatuaa tassaavoq Thulemi radarip atorunnaarsinnissaa. Taakkumi USA-mut missilinik saassussigaluarunik ajornannginnerusumik USA-mut saassussisinnaalissagamik. Ruslandimit raketsinik saassussinerit sillimaffiginissaat suliassatuaraat, taamaaliornikkut raketsit USA-mut anngutinnginneranni nakkartissinnaagamikku. Issittoq sakkulersorfiunngitsutut oqaatigineqartarnera atuuffeeruttoq immikkut ilisimasallip Flemming Splidsboelip aamma oqaatigaa. Ajoraluartumik sakkulersorfiunngitsuujunnaarpoq. Pisoqaqaaq tamakkualu ammasumik maanna oqallisaapput, Flemming Splidsboel oqarpoq. Aatsitassat iluaqutigineqarsinnaaneranik nunarput piareersarusuppoq. Aatsitassarsiornerli aallartinniarlugu aningaasaliisussat atorfissaqartinneqarmata USA-p suleqatigineqarnerulernissaanut aatsitassami naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip assani isaappai. USA-mi ippassaq præsidentinngortup Donald Trumpip nunatsinni aatsitassanik soqutiginninnera qujaruneqartariaqartoq aatsitassanut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen isumaqarpoq. Jeg håber jo, at Neriuutigaara nunatsinni aatsitassarsiorusulluinnarnermik tusarliineranut naartuusut nunatsinni aatsitassarsiornissamut suliniutinut aningaasaleerusuttortaqassasut. Tamanna iluaqutaassaaq aningaasaleerusuttussaaleqivugummi. Nunatsinnimi aatsitassarsiorneq suli annerusumik aallunneqartariaqarsoraa. Vi vil da rigtig gerne sælge vores mineraler. Aatsitassaatigummi nioqqutigerusoqaagut nunatsinnilu innuttaasut atugarissaarnerulertillugit. Nunatsinni aatsitassarsiulernissamut aningaasaliissussarsiortoqartarnera imaannaanngitsuusoq Naaja H. Nathanielsen oqarpoq. Aqquserniortoqartariaqarpoq umiarsualiviliortoqarluni aammalu sulisut inissaanik sanaartortoqartariaqarpoq. Det handler om dollar, og det her Dollareerpassuarnik aningaasaliisussarsiortariaqarpugut. Aningaasaliisussaqanngikkuttami nikeriarsinnaanngilagut. We need them for economic USA-p nunatsinnik soqutiginninnerata kingunerisaanik aatsitassarsiornermik nutaamik suliniuteqartoqalernissaa Naaja H. Nathanielsenip ilimagisinnaanerarpaa. Mit bud er, at vi har mellem tre og fem miner. Nunatsinni aatsitassarsiorfiit pingasut tallimallu akornanni ukiut arfinillit arfineq-marlulluunniit qaangiuppata ingerlalersimassasut eqqoriarsinnaavara. Isumalluarpallaarneqarsinnaavunga ullunili makkunani ukkatarineqarmata taamaattoqarsinnaasoq qularinngilara. Nunatsinnili soorlu killavaata talannguani aatsitassanik qaqutigoortunik piiaasoqalissappat sulisussat nunanit allaneersut pisariaqartinneqassapput. Tamanna aamma ernumanartinneqanngilaq. Vi er ret dygtige til at håndtere Grønland. Avataaneersunik nunatsinni sulisoqarpassuaqarneranut aqutsineq pikkoriffigaarput. Tamannami mittarfiliortoqarnerani takusinnaavarput. Nunarpullu isorartummat angisuumik aatsitassarsiortoqarsinnaanera aatsitassanut naalakkersuisup ernumanartoqartinngilaa. De fleste mineprojekter kommer jo til at ligge langt væk. Aatsitassarsiorfissaqqissut amerlanersaat inoqarfinnut ungasissumiipput. Kujataani aatsitassarsiorfissaqqissut inoqarfinnut qanittunnguukajupput. Tunumili soorlu Ittoqqortoormiit Tasiilallu eqqaaniittoqanngilaq. Taamaammat aatsitassarsiorneq nunatsinni annerusumik iluaqutigineqalissappat aallartinnissamut aningaasaliirusussinnaasunut aamma USA-meersunut aatsitassanut naalakkersuisoq ima kajumissaariinnarsinnaaneqarpoq. Kom endelig. Kom og Qaaniaritsi. Oqaloqatigaluta qanoq aatsitassaateqartiginerluta oqaluttuarikutsoorsinnaavarput. Aatsitassarsiornermut tunngasuni USA nunarpullu suleqatigiilereernikuupput. Suliniummut 82 millioner koruuninik 2019-imi immikkoortitsisoqarpoq. Taakkunannga 58 millioner koruunit ikinnerunngitsut aatsitassarsiornissamik nukissiutiliornissamillu suliniutinut atorneqarlutik. Tamanna pillugu annertunerusumik paasisaqarfigerusukkukku nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarsinnaavat. Ilulissani eqqartuussisoqarfik Qaasuitsumi suliami angut 46-nik ukiulik panissaminut ukiukitsumut kinguaassiuutitigut atornerluisimasutut unnerluutigineqartoq tallimanngormat eqqartuunneqarpoq. Atornerluinerit Upernaviup nunaqarfiani 2014-imit 2023-mut pisimapput. Angut ukiuni arfineq-pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaarummi paasissutissiipput. 46-nik ukiulik pinerluffigineqarsimasumut 200.000 koruuninik aamma akiliuteqassaaq. Angutip eqqartuussut akueraa taamaalilluni suliaq naammassineqarpoq. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Tyrkiami akunnittarfik unnuaq ikuallaarujussuarmat inuit 66 maannamut ajunaarput. Tyrkiami sisorariartarfimmi Kartalkayami akunnittarfik Grand Kartal unnuaq ikuallalerpoq. Inuillu 66-init ikinnerunngitsut toqupput. Biilit qatserussuit akunnittarfiup ikuallalerneraniit akunneq ataaseq sinnerlugu ingerlareernerani aatsaat apuupput qatserilerlutillu. Merdiveni yoktu. Yani merdiveni yoktu. Taamaalinerani akunnittarfiup init quleriit sisamaat kiisalu tallimaat ikuallapput. Inuillu akunnittarfiup ineeraasa quleriit qullarniittut nilliarrapput. Akunnittarfiup ikuallannerani inuit 51-init ikinnerunngitsut aamma ajoquserput. Tyrkiami oqartussat ullumi marlunngornermi paasissutissiipput. Misissuisoqarnerani inuit sisamat tigusarineqartut taakkunanilu akunnittarfiup piginnittua aamma pasisatut tigusarineqartoq. Nutaarsiassaqartitsivik Ritzau taama allappoq. Inatsisartut siulittaasuat Mimi Karlsen saamit Inatsisartunut sapaatip akunnerata siuliani tikeraarpoq. Saaminik suleqateqarneq, saaminillu attaveqarneq nukittorsarniarlugit tikeraartoq tusagassiorfinnut nalunaarummi nassuiaatigineqarpoq. Mimi Karlsenip saamit Inatsisartuisa siulittaasuat Tom Sottinen qanimut naapippaa. Norgep avannaani Karasjokimi tikeraarnermini borgmesteriat Svein Atle Sundby aamma naapillugu. Karasjokimi tikeraarnerup kalaallit saamillu akornanni ataatsimoorfippassuaqarnera takutikkaa tusagassiorfimmi nalunaarummi allaaserineqarpoq. Nunatsinni Inatsisartut 31-nik, Norgemilu saamit Inatsisartui 39-nik ilaasortaqarput. Saamillu oqaluttuarisaaneq eqqarsaatigalugu saamillu assigiissuterpassuaqartugut Inatsisartut siulittaasuat oqarpoq. Oqaluttuarisaaneq eqqarsaatigalugu saamillu assigiissuterpassuaqarpugut, tamatta nunasiaataasimalluta inuiaqatigiittut ineriartornitsinnut sunniuteqarsimasumik. Nunatsinni innuttaasut nunaggueqativullu nunat assigiinngitsut killeqarfii pitarlugit siammarsimavugut. Piffissap ingerlanerani kulturivut oqaluttuarisaanivullu illersorniarlugit annertuumik sorsuuteqartariaqarsimasut. Unnuup ingerlanerani KNR TV-p aallakaatitassai 1900-eqarneraniit aallakaatereerikkanik ilaqartussaapput ilaatigut alianaarfigineqarluarsinnaasunik. Uagut aqagu kingumut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.